umesema waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wa kwao. Yesu, mimi ni mtoto wako. Ninataka maisha yangu yote nikutumikie. Yesu, ninaomba unisamehe mahali nilipokosea, nilipowakosea wazazi, nilipowakosea ndugu zangu. Ninaomba unisamehe. Yesu, kuanzia sasa ninajitenga na nguvu za giza, ninajitenga na roho za familia yetu. Kila maneno machafu yaliyotamkwa juu yangu ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, kila roho zinazotaka kuharibu maisha yangu, kuharibu masomo yangu, kuharibu uhai wangu, ninakataa kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, Yesu, ninafanya agano, ninafanya agano kupitia damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili yangu. Nitakuwa mtoto mwema, nitakuwa mtumishi wa Mungu.